انا شي واحد اللي تزاديت في بلجيكا وجيت للمغرب هذه 5 سنين باش ندير البروجي ديالي دونك سيدي مراكش تيلورينغ مع انا شو انستالي هنايا في مراكش و جو في دو ستيليزم كنلبس دي ستار دي زوم دافير دي جون دو غوفرنمون دي شيف ديتا وشحال ديال الناس وعندي دي كليون هنايا في مراكش في كازا Rabat, Tanger, un peu partout dans le Maghreb, ou bzaf l'étranger, t'as bah, le best Chris Hemsworth, Jason Statham, Sean Penn, Redouane, je connais Kev Adams, Jamel Debbouze, Ramzi, je connais Mazal, bzaf Marl, j'allais au Kamlin, bon, Badr Sultan, ou Chines, à la barra. Bon, à la barra, beaucoup. Johnny Depp, Icon, bzaf. Mais parce que d'abord, je m'intéresse à eux. C'est-à-dire que je suis conseiller en image aussi. Donc, je sais que c'est le nom de la peau de Chiwahed, la couleur de les cheveux, la morphologie, le style. Voilà que je suis. Quand je me dis, الانسان اللي قدامي كنساه باغ اكزومبل الا كان ممثل ولا كان مغني ولا كان بوليتيسيان ولا نيمبورت كوا كنسى هذاك الشيء فهمتيني دونك اون ريبار سور اون فوي فيرج انا وياه وفي ديك الساعه كنشوفو كنختارو كنبقاو نقلبو على لي كولور اللي غايجيو عليه لي ماتيير لو ستيل لي كوب هذاك الشيء كله سي ان ترافاي دو كونسي اون ايماج فهمتيني دونك انا جو مانتيريس فريمون la personne ou on va être comme chez Anouia ou quand le cas très fait je suis Anouia non depuis là d'abord moi j'ai fait des cours de stylisme avec chez on me saurait quand quand Aziz Ali a le monde artistique ou on est un dit ou le dit il est danseur mannequin et acteur ou et même tilt fait des films avec chez j'ai toujours aimé l'art ou et je sais pas هذاك الشيء راه واقيلا غيكون في الدم باسكو عندي بزاف ديال دي جون ديال لا فامي سون دي ارتيست عندي مون نوفو باغ اكزومبل ولد اختي في لا ميوزيك بور لالجيرينو بور با مال دو غروس ستار دون لو موند اي دونك فوالا دابا كنت واحد هادي شي شهر كنت 15 يوم في بلجيكا و جوستومون جيتي دون ستوديو دو مون نوفو où j'ai vu plein de stars aussi passer chez lui. Donc, avec Shira, من la famille. Waqila, on a chez Arq, des artistes dans la famille. Mais je suis bzaf. C'est-à-dire que les artistes, en général, ne sont pas dans le monde. Ou normalement, ils sont à la fois de l'importance de ce qui est. Le Maghreb, مشكلة ديال المغرب كلشي باغي يلبس بحال باغ اكزومبل غنعطيك واحد ليكزومبل كلشي باغي يشبه لانريكي اغليزياس وكلشي حتى في لا كوب وفي بزاف د الحوايج وانا كوم في لي كونساي اون ايماج اللي كنعطي للناس الا كان باغ اكزومبل عندك لو فيزاج اوفال بلا ما تزيد الشعر وتزيد بحال الا كنتي ان بالمي خصك تيكيليبري هذاك الشيء إلا كان عندك لو فيزاج اوفال tu il faut mettre واحد لا كوب كاري إلا كان عندك باغ اكزومبل رجليك صغار tu dois mettre des chaussures point tu باش لي ديزيكيليبر tu vas les équilibrer داك هو اللي مهم في هذاك الشيء و يا با دو كونساي وشحال د الناس كنشوفهم انا كنشوف كاينه بوكو دو كارونس في هذاك الشيء يا مونك في هذاك الشيء باسكو كلشي باغي يشبه لشي واحد وانا واش كنقول لهم كنقول لهم شوف كون لوريجيناليتي دو توا ميم ما تكونش واحد لا كوبي ديال شي واحد اخر اي دابا ملي كيجيو لعندي بون ايير كان عندي ان شونتور كسميتو ايزيدروس وي و دونك اون ا ديسكوتي وهداك الشيء هضرنا انا وياه بقينا كنقلبوا على لي كود كولور وهذا اي فينالمون لقينا هذاك الشيء لقيناه هنا وياه فهمتيني بحال قبيله ملي كنتي انت ملي كان ماني هنا شتي دابا بقيت كندوز ليه شي حوايج انا عارف بلي هذاك الشيء غيجي ليه
مي بغيتو هو يشوف و يبا سو روندر كونت كو لو ستيل فاش كان هو سي با توت افي لو ستيل كي ادابتي ليه هو فهمتيني و دونك الى ان بو دابا سيد عايش في لوس انجلوس و يفو تونيغ كونت دونك يفو كونيتر لا بيرسون اللي عندك اون فاس دو توا انا كنهضر مع السيد كان ماشي كنهضر معاه باغابور لو سوكسي اللي عنده نو كنهضر ليه عليه هو لي ريفليكس ديالو فين كيمشي اش من انفيرونمون عنده وفي ديك الساعه كنلقاو تو لي كود اللي هو مي ديجا دو شوز دابا انا سعيد بي مثلت معاه واحد السيد اللي سي با سي ان فري ارتيست هو ما خصوش هذاك الشيء ديال لو كوستيم ديال مول البلديه ولا شي واحد اخر فهمتيني يلوي فو شي حاجه اللي اكسبسيونيل وملي كنت هضرت معاه اون سيتي اون افي ديسكوتي قلت ليه شوف لا غيهضروا الناس الا درتي ديك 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 الكسوا باسكو انا جو سي تري بيان لي بغيت ندخل لي كولور وهذا وديك المره جيتي سوغ ان راديو اون انترفيو وقلتها لهم قلت لهم سي ان ارتيست يبا با نو فير ريفي بالكسوا ديالو وبلا تونيو ديالو يمشي بها السفنج باسكو ان ارتيست سي دو نو فير ريفي الا الا كلشي داير باسكو سمعت انا في في, في دي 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 des radios, des gens qui parlaient, qui disaient oui, mais bon, c'est comme le Fnana Diaouna, ils doivent avoir des pièces uniques. Elle dit c'était une pièce unique. On bad. واش انا بنيه بنيه باللي كلشي كيلبس لو سموكينغ نفس لو سموكينغ دونك هذوك الناس اللي كيهضروا غير بون عزيز عليهم التبرقيق وصافي حتى يجيو الناس عندي ونقول لهم هذاك الشيء وا entre 5 et 10 000. Il ne faut pas un show. Non, je ne suis pas là pour être cher à Mahannas. Je suis là pour faire un travail qui va être cher au, au regard avec les artistes. Parce que je suis là pour où j'avais à reprocher aussi que pendant le festival du film, Jabou De Niro, Jabou Chahal, des gens qu'on respecte énormément. Mais on a de grands artistes. Parce que vraiment, il y a des artistes comme Saïd B est un grand acteur. Il a Rachid, je l'ai habillé à le festival, je l'ai habillé au disque Hayati, mais je crois que on doit les aider, on doit les mettre au top, et ils doivent se mélanger. Parce que d'abord, nous avons des gens qui ont des ماشي حنا خصنا نشوفوا فيهم حتى هما خصهم يشوفوا فينا باسكو اون دي شوز ا دير اوسي موا فرانشمون جو سوي كيلكان كي كري دي فيتمون هذا و اون ا ريان ا مابروندر دو ميلان ولا دو لندن ولا دو لوس انجلوس ولا هذا اون تري فيير دو سكون في و كنخدموا مع لا بروف كاينين دي غران اكتور دي غران شانتور كونو مونديالمون تيجيو من بلادهم باش يجيو يلبسوا من عندي دونك Ça veut dire que nous avons nos artistes, notre art, notre pays. Où le problème, c'est que c'est les gens de l'extérieur qui aiment notre pays. Ils n'aiment pas leur pays. Et il faudrait qu'on soit un peu plus patriote quand même dans notre pays, à travers notre art, la culture, nos artistes. Nous avons une fierté par rapport à ce qu'on est. Moi, je suis très fier d'être marocain. Ben, ce que j'ai remarqué à Naf, le festival du film, c'est que nous, les Marocains, on n'utilise pas les réseaux sociaux pour échanger, pour. On les utilise juste. Moi, j'ai vu que des gens avaient critiqué mon travail sur, à la télé. C'est des gens qui n'ont rien prouvé de rien du tout. Au lieu de faire Tbergig, il ferait mieux de. Aider les gens ou discuter. Parce que quand un artiste il vient pour faire son art, ou qu'il y a des gens, par exemple, je comprends pas. C'est quoi l'intérêt d'y aller avec ça? Je pense que nous, on doit commencer à parler de choses précises. L'art, on va parler du cinéma. Si je parle d'un acteur, sa femme, comment elle est habillée, ou avec ça, moi, ça ne me regarde pas. Les gens, ils doivent apprendre à arrêter. Nous, on est les champions de la critique. Ou quand le Chinois, il critique, ou ma fille d'homme. Donc, avant de critiquer, il faut réfléchir.
Parce que moi, je veux bien entendre la critique, mais elle doit être de niveau. C'est pour ça on m'a dit, oui, si tu veux, on t'invite pour que je ne peux pas ne job chez Wahed, l'imachif, le niveau d'Yali. Voilà, et sinon, on a des artistes extraordinaires, il faut les aider. Vraiment, il faut les aider.